Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tana naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hizon, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Celi Francisco Seller and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Reverend Father Mario Sol Gabriel. Special intention, Deeds Enita David and family, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Josefina and Joshua Juriel Macabali, Gemma Lumba, Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan dari Rolly David, Pat Ahos, Apun Dubi Tonggol, Rosario Dimarucut, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Joy Manalo, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Espiridion Kayanan, Mark Antonio, Bianca Marie Santiago, Monica De Leon, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Eliza Reintulio, at Michael Alfaro. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Victorina, Rosalina, Florante, Ricardo, Cathy, Maria Lerma, Romero, Teresita, Minda, Oscar, Milagros, at ding maldang kaladua king purgatorio. Tara, samba tamu ngan, pusu sadya ta la ngan, iting aldo mitmu yang tula, tara, samba tamu ngan. Dalit tang aleluya, dalit tang aleluya, iting aldo mitmu yang tula, dalit tang aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Ating mikakapatad, ban kata bebe tayang matampang apagmasusyan iting banal a Eukaristia, aminan tala pa't sisian ding kasalanan tamu, at anyaran pailunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ika ing biserung tupa ning Paskua a misakripisyu para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Ginu na ning Sabat, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing tula ring sablang magsantung keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Saupan mu kaming magkapilit king mabilug ming pusu, ban abalu mi nung nanu ing kalugud-lugud keka. At potang abalu mi na ing kaburian mu, pagkaluban mu ke sanang tetagan makaganap kaniti. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mibalita kanaku king ating mangapalyaring imoralidad libutad yu, bage a tutung makarine a e ra daraptan agyang ding paganu. Mibalita kanaku king ing metung kekayu, pakiabayan ne ing dara na, ing asawa nang tata na. Makananu kayu ngening makapagmaragul king ugaling anti kanyan? Sukat kayung dumine at lungkut, at ilako ye king kekayung katipunan ing lalaking dinapat kanyan. Aku naman, agyang marayu ku kekayu, makanyan man, kasanmetung yu ku king panandam. King lagyu ning Ginu tamung Jesus, inatulan ku ne iting lalaki king depat nang makarine. Atin na ku mong atyu ken kaniting desisyun ku. Anti ning mititipun kayung miyabe-abe, makiabe ku kekayu king Espiritu, king kapamilatan na ning upaya ning Ginu tamung Jesus, a atyu kekatamu. Sukat yang ibie iting lalaki kang Satanas, para king pangasintang na katawan, ban ing espiritu na miligtas ya king oras na ning aldo ning Ginu. E mayap ing magmaragul kayu. E ye wari balu ing kasebian, ing ditak a lebadura, papagalsan ne ing masa? Kailangan yeng ilako iting matuang lebadura na ning kasalanan, ban maging ganap kayung dalise. Kanita, maging bayu kayung masa a alang nanumang lebadura, a antimo ing tune kung sadyang balu tungkul kekayu. Makasadya ne ing kekatamung Paskua, ngening i Kristo, ing biserung tupa na ning Paskua, misakripisyu ne. Inya pagmasusyan taya ing kekatamung Paskua, e king tinape ating matuang lebadura, ing lebadura na ning pamikasala at imoralidad, nune king tinape alang lebadura, ing tinape ning kalinisan at katapatan. Ing amanu ning Ginu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Dios kang e maburi king dewakan, kapilan man ing taung marawak e me katulan. E mu man buring akakit ding taung palalu, kasaman mu ngan ding mangarawak a tau. Keka lang lilipulan ding mangalaram, ding taung mapaglinlang ampon tampalasan. Ding sablang magsantung keka, tumula ra, at idalit da keka, kapilan man ing tula ra. At ding sabla king lagyu mu, malugud dinan mu lang santungan. Alleluia, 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 alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan mu namang aldo ning Sabat, linub i Jesus king sinagoga at tinuru ya. Ating metung a lalaki karin, panatyawan na na gamat. Ding mapilan a eskriba at Pariseo manintun lang dalan ban asangkanan deng darapat mali. Nya pegmasdan deng miamasamas ban akit da nung manulu ya king aldo na ning Sabat. Dapot balu nang Jesus ing karelang babalakan, inya ngana king taung panat a gamat, "Talakad ka at munta ka keni king arap." Tinalakad ya ing lalaki at minta ya king arap. Kanita nganang Jesus karela, "Kutnan da kayu, nanu ing ipaintulut nang marapat ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat? Dapat mayap o dapat marawak? Sagip bie o makamate?" Miglalawe yang makapadurut karela ngan, at kaybat ngana king lalaki, "Yatyat me ing gamat mu." Inatyat ne, at ing gamat na kinayap ya. Dapot mikamas la kang Jesus, at pisabi-sabi ra nung nanung malyari rang arapat laban kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Dalawa pong klaseng pag-iisip ang ating natunghayan dito sa ating ebanghelyo, ang pag-iisip ng mga Pariseo at ang pag-iisip ng Panginoon. Ang pag-iisip ng Pariseo ay ang panatiling tapat sila sa kanilang mga batas, no? Kaya dito sa ating ebanghelyo ngayon, inaabangan nila ang Panginoon kung lalabagan niya yung batas o pananatilihin niyang sinusundan ito, yung kanilang batas ukol sa Sabat. Kaya parang isang tigre na nakaumang yung mga Pariseo, inaabangan ang aksyon ng Panginoon na siya'y magkamali para mayroon siyang ipaparatang sa kanya. Mayroon siyang ipapamukha sa kanya na mali ang kanyang ginagawa. Samantalang ang Panginoon, parang ang mentalidad niya, eh, ika nga dun sa mga tanong na ipinasa niya sa mga Pariseo, "Ano bang pinapayagan ng Sabat? Gagawa ka ng mabuti o gagawa ka ng masama? Ang sagipin ng buhay o pumatay?" Parang napakasimpleng aral na turo sa atin. Siguro hindi lang dapat pag-araw ng Sabat. Sa bawat ating ginagawa, ito yung magandang katanungan. Ang gagawa ka ng mabuti o gagawa ka ng masama? Ang sagipin mo yung buhay o papatay. Parang tinuturuan lang tayo ng Panginoon ngayon sa pang-araw-araw nating buhay. Ito yung magandang katanungan sa bawat ating pakikitungo sa kapwa. Ano bang pwede natin gawing mabuti sa ating kapwa? Parang yung isang sinabi ng isang presidente ng Amerika, di ba? Yung "Ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country." Parang ganito, no? Sa ating pakikitungo sa isa't isa, parang ang pwede rin nating tanong eh, kung anong mabuting magagawa natin sa isa't isa. No? Hindi yung kung anong masamang gagawin natin sa isa't isa. No? Mga simpleng aral mula sa Panginoon. No? So, ano bang dapat natin gawin? Ang gumawa tayo ng mabuti o gumawa tayo ng masama? Nawa'y ito'y maging gabay natin sa ating mga pagkilos at paggawa sa pang-araw-araw nating buhay, lalo na sa pakikitungo sa isa't isa. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad." Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para king Papa at ding Obispo, kapilan man sa e la manatiling tahimik, potang ating dewakan a mararapat, nune ipasyag da ing katutuan a kasing tatag ding propeta, ing Ginung Jesus at ding apostol, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang atyu king kayupayan, manakit la sanang matampang paralan, ban atulid do ring sasakupan dang darapat kamalyan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang pengari, e ra sana tutukyan ing maling lunus a babie dalan king anggang kapritsu ring karelang anak, nune mabiasa lang munye disiplina potang iti kailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan makatipun keti, kapilan man sana, e ta tatakut misangkut, nune matatag tang isane ing pamikakapatad a matulid, brotherly correction, potang malilili ya ing metung karing kekatang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, maralas mung tinulid ding kekang apostol, uling tutu mung kaluguran, at uli nita, buri mung mipakayap. Pagkaluban mu ke sanang tetagan misangkut king pamitulid karing kapatad mi, pauli ning dalise lugud, agyamang iti kamua ra o kailyan da kami mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, balikdan mung mitmung lugud deting ain ning kekang balayan, saupan mu keng makatalus king matulid at king mayap arapan mu, at tapat makapasyag kaniti karing kekaming kapatad. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu, iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli na nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ya ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana king balang metung kekayu. At keka antimurin. Masya tamu pu ngening pupugayang kapayapan, kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, bie mu kekaming kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang kimbira na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami. Pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Pali ning aldo at dimla na ning bulan, tsup ning angin at kanta da ring ayup. Sala ding batuin neng bengi, tatait karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Siklaud tamu pu, at pangadyan taya pung agnanagnan ing Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan pu. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ming ning kapayapan at katuliran, mapagkumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanitalyan mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, antimurin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing pinandit a pauli ring takut at suspetsa mi. Midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasala, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios. Panalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Francisco ning Assisi. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. San Fernando. Panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin. Panalangin mu kami. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ding banal a regalung tatanggapan mi, pagkaluban da ke sanang sikanan tupad king kekang kaburian, at gawan da keng epektibung talapatutu king kekang katutuan karing sablang bie a tatagkil mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, paligayan taya ing Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu.